So go na itong bakbakan mga boss. Super Class B bakbakan ya. Super Class B bakbakan. Team Consolacion versus Team Guadalupe ni. Panis Jumar kontra Darlin Atan Gerson. Servisyo Panis sa Darlin. Jumar Gerson pak Jojo loh. Jojo Panis. Oh, nah, labay na. Puntos, 1-0 ang score. Gilabay Gerson. Servisyo Panis Parados. Game 1 ya, game 1 sa bakbakan Super Class B. Jojo berhit. Sagang Gerson, Jumar hapak. Counter Darlin. Jojo hapak. Gilabay na. Out. Side out. Servisyo Gerson. Jojo sagang. Patay ka diha. Grabe. Servisyo Gerson. Puntos 2-1 ang score. Servisyo Gerson. Puntos 3-1 ang score, 3-1. Servisyo Gerson. Overhead. Puntos 4-1 ang score, labaw ang Team Guadalupe. Servisyo Gerson. Patay ka na. Uhipan na gud na. Servisyo the King of Backstop. Jumar. Jojo overhead. Oh, out. Servisyo Atan. Sa Jumar. Darlin. Patay sa overhead. 5 na, 5-1. Servisyo Atan. Panis Gerson. Change score. Size 1 to score. Servisyo Atan. Out. Size 1 to score, side out. Servisyo Jojo. Tagakan. Side out. Size 1 ka patawag ng score. Labaw ang Team Guadalupe. Servisyo Darlin. Jojo sagang. Counteran. Servisyo Panis. Darlin sagang. Jumar Gerson. Sagang Jumar ka po. Overhead. Out. Size 1 ka pa score. Toklo na. Servisyo Jumar sagang Darlin. Jumar. Allah, grabe stop ball eh. Servisyo Jumar. Log wow ga. 3 size atau skor 3 size. Favor of Guadalupe. Jumar servisyo. Sang Gerson wa kasagang. Grabe na servisyo.
Di mapunit. Si bisa pa 5. Do. Nagi out na. Servisyo Gerson. Darlin breaking Jojo. Na. Wah, na sagang 7-4 tong score labaw team Guadalupe ni. Labay na. Servisyo Jojo. Ay sus. Wah, so 7-4 ka tong score. Servisyo Black Panda. Jojo sagang. Tes angin sa top. Punto sa 8-4. Servisyo Black Panda. Panis sagang. Atan overhead. Oh, labay na. Oh, 9-4 tong score. Servisyo Darlin. Para Gis. Nawa na sod. Punto Gis 4. Para 11, servisyo Darlin. Jumar, wala na sagam. Para daog, servisyo Darlin. Pukot na. Servisyo Panis para 5. Jojo. Panis. Gerson. Jojo. Lagi servisyo Atan para daog, side out. Atan Jojo. Daog na atong gimuan Super Class B bakbakan ni daog ang team Guadalupe. Atan Gerson Darlin.